Gapuanan iti panangikam kampanya nga maiparit iti panagsigarilyon iti natao nga lugar. Ken tinaingit nga panangiparparit iti panagsigarilyon. Ket itan nga pinasinggidan ni NTA wenno National Tobacco Administrator Eduardo Zaragoza nga bimaban iti panaglakwandan iti tabako. Dagiti mannalon. No, napalakabalin na siyempre mali pinagango ti tao. Kung kami may ngagsigsigarilyo, siyempre kami may matiis. Minsan, kami may maiwasan ti mangipalibabay ti tao no sigarilyo kami. Ay kwa talaga nga madi makaperdit sa lunat dayay. Ka warapay nakita cigarette butts. Talaga nga makaperdit sa lunat nga nayay lang cancer kunada niya. So ipare yo namin pinsan ti panagsigarilyo. Ngem oray no bimabakit sa anmet alaped dagiti otorisado a mannalon iti tabako. So ditang idawdawat na kadagiti mannalon nga agmula dalatta iti tabako no kaiswan na. Posible nga damit epekto na DJ panagbaba iti konsumo iti sigarilyo. Adapay nang iba ka kanyami po nga 6% iti bimaban iti sales lang. Mamet na siguro di anti tobacco alang da po di kampanya iti anti smoking no di pa kiti adupay met nga factors kas kumay iti taxes nguminamot ti tax nguminamot ti sigarilyo rumigat baka narigrigat mabasit iti sitwasyon iti tattao iso nga anda po bimabaan na iti konsumo ngem kastay ko nakita tay dito bimabaan na hampay met nga isu iti kaslada nadagsen nga ngapektar ko mga interamenta na puti agmulmula iti tabako. Agdamang ikam kampanyada kanmet ket ti awan pay lang iti baro nga mannalon iti tabako ken awan iti baro nga agmula iti tabako kapuanan no awan iti paglakwanda no maipapammet kadagiti dating agmulmula ket adda kanmet iti listaan da so nga mabalin ket isoda pay laeng iti agmula ket idilan nagmi-meeting kami kadagito ya po agar aramid ti sigarilyo ken dagito exporters in panamnama damat nga para 2012 at para dito umay nga tawan awan ti problema tayo pala nga po iti production. No kasano iti da nagatang tayo tatay nga tawen, isumit lang nga po iti katangin da. Dahil po ti inted da nga commitment kanyak. Impawat pa tinadakamat ng opisyal, maipapan iti reklamo kadagiti mannalon iti tabako, iti kinababa iti presyo. Actually, kahit ko man nga siguro i-explain mo tapo, amoy may panggip iti pricing kat talaga nga nagrigat apo nga sumbatan ko na kailangan it can be law of supply and demand, kendo kasano apo iti panagna. Ngayon, at least, dito nga naudi nga pa nag-trading. Siguro, nakita yung matapo ting kami naramid nga napamantener mi ti presyo. Manipod din ang rugi, aging ganin tinalpas. Ken at atidog, iti pa naggatangan. Ang akasalay dia po, nagnalay pa lang iti mayo, halos awanin iti gatangan. May kadwa, amoy matapo, no may iti semana, wino sakbay pala iti semana, bimaba iti presyon. Okay, itataya po kat na mantener no lakit di dadya quality ti tabako aging gana ti hunyo apo isupay laeng ginatang pa lang amin na po iti agad-gadang iti tabako ti usto nga presyo. Pinasinggadan na pay nga namay mayat tatay iti panagkatangan kumpara iti tawen 2009 kapuanan ta addakan iti word shortage gapo ti immado iti nagmula iti tabako kang rona ini sa bali nga nasyon wenno pagilyan kasla iti Brazil, China, South Korea ngem na kunana nga naramidan met lang iti namayat a solusyon. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.